Dzień dobry, za mną piękne słońce, a ja mogę się nazwać dzisiaj szczęściarą, może nie pełną, ale szczęściarą, ponieważ podeszłam bardzo blisko wilk. Udało mi się je namierzyć i tak długo namierzałam je aparatem, że aż mi się rozładował, ale z pomocą przyszedł aparat komórkowy i nagrałam film, gdzie je widać, może nie jakoś super, no i oczywiście słychać. Było ich chyba z 6. No szaleństwo. Jestem szczęśliwa. Posłuchajcie, tak blisko wilk nie byłam jeszcze nigdy. Chociaż zdjęcia nie mam, uważam to za odhaczone.